Plante man mo woman raon long wol tede oli stap muv i go long ol restoran blong karem kakae long hem. Hemia hemi from se ol kakae we i stap long ol restoran oli priperem i moa hariap. Fasin blong ron from ol kakae long ol restoran ya i mekem naoia sik blong NCD i kam antap bigwan long kantri. Plante man mo woman oli kam blong fogetem ol aelan kakae we oli planem long garen. Vanuatu hemi rij plante long ol aelan kakae blong hem, hemi wan samting we bambae Vanuatu i neva go sot long hem wan dei. Fulap long ol famle we oli planem ol kakae ya, sam oli planem long ol famle long haos. Be sam oli plan blong go salem long maket mo mekem mane long hem. Naoia Vanuatu Cultural Centre hemi stap ranem wan program we hemi go blong tagetem ridaksen blong sik ya NCD, mo tu blong promotem mo protektem tradisenal wei blong mekem kakae. Program ya oli talem se Slow Food. Slow food hemi wan toktok we, wan term we oli go karem aotsaed. Oli bin go karem lo Italy. Oli karem i kam, be taem we grup we oli bin go ya, oli go ya, oli luksave se slow food ya hemi wan tingting we olsem taem we ol man ya we oli statem tingting ya, oli rialaesem se fulap man tede oli stap go from ol kakae we i gat meresin lo hem. Oli go kakae we i gat meresin lo hem, oli rialaesem tu se sik tu i stap kam bigwan. Sik i kam bigwan nao, oli disaed blo bae oli go from ol organic kakae, oli singautem slow food. Muvmen blong slow food i bin stat long Italy long 1989 finis. Program ya hemi jes tekem ples long Vanuatu long yia 2016. Long yia 2016, long manis blong Ogis, i bin gat blong fastaem long Vanuatu Slow Food Festival we hemi tekem ples long aelan blong Tanna. Mo festival ya oli singaotem Tupuni Slow Food Festival. Festival ya hemi wan samting blong promotem exchange blong ol save ya. From samtaem ol kakae blong yumi lo saot, save blong yumi moa go lo not, from envaeronmen tu i difren. Ale, afta lo festival ya, yumi bin statem wan tingting blo promotem slow food lo FRT. Wan lo ol tingting ya hemi, yumi karem wan bajet, yumi karem wan smol vapu, yumi go luk ol mama lo ol komuniti, yumi mekem smol awareness abaot slow food, tingting blo slow food. Ale yumi provaedem spes, yumi provaedem transpot. Afta yumi mekem advetaesmen blo olgeta blo oli kam salem lo ol kakae blo olgeta blo mekem se yumi lo taon, yumi gat akses lo kaen kakae ya. Seken wan long 2019 we i tekem ples long aelan blong Maewo mo oli singaotem se Turi Slow Food Festival. Yumi kam go lo Maewo. Maewo tu hemi, yumi hostem slow food lo Maewo, hemi jes afta lo evacuation blo Manambai. Wan moa stetmen we yumi talem se iven we ol man oli lukaotem wan aelan, i kam stap wetem olgeta, taem oli gobak, oli stil manej blo hostem wan nasonal festival blo kakae. I minim se kakae i stap. Kakae i no finis. Slow food program ya hemi hapen blong ol pipol i save promotem mo karembak ol tradisenal wei blong priperem kakae mo olso blong daonem sik ya NCD. Sik ya NCD i afektem plante man mo woman tede long Vanuatu mo tu long ol narafala kantri long wol. Ol fast food ya, yumi go nomo lo restaurant, yumi kakae, yu no save se hamas amaon vegetable i stap insaed lo kakae ya we yu kakae mo. Yu no save se carbohydrate o kakae hemia blo givim paoa, hamas nao i stap insaed ya mo. Taem olsem ya yu no save, yu kakae hem bitim bodi blo yu mo. Bodi blo yu taem hemi tekem wan kakae i go insaed, rules blo hem, hemi yusumap hemia nomo amaon we bodi blo yu i nidim. Ekstra wan we yu putum i go insaed, bodi blo yu bae i no yusumap. So yu tingting olsem nomo se taem bodi blo yu i no yusum ekstra amaon ya we i go insaed lo bodi blo yu, afta ekstra wan ya i stap insaed, i stap mekem wanem insaed lo bodi blo yu, from bodi blo yu i no nidim. So hem i stap, hem i save kosem ekstra problem bakegen lo yumi. So yumi stap enkarejem yumi blo yumi yusum kaen plet olsem ya nao yumi wantem blo bae yumi yusum. From se plet ya 50% hemi vegetables we yumi sud kakae from hem nao i protektem yumi from eni infeksen o eni sik we bae hemi gri blo kam insaed. Hemia nao hemi protektem yumi. Wan lo nara objektif blo promotem slow food ya, hem blo faet agensem NCD ya nao. Yumi save finis se evri ol tin, ol samting ya, i gat meresin we oli putum insaed. Ol meresin ya hemi ol stamba blo ol sik. Ol sik tede yumi save talem se sik blo ol olfala, be yumi no moa talem se sik blo ol olfala. Hemi sik ya i save afektem ol yangfala tu. So tede wan man i strong nao, yumi sek se i foldaon, bae yumi fes samting i kam lo hed blo yumi se hemi posen. Be jekem gud, nogud posen blo kijin blo hem nomo. From ol kakae we yumi save tokbaot se ol kakae blo yumi ya, olsem sapos mi talem lo yu se sapos mi kam luk wan laplap taro. Afta mi kakae, ale mi askem man abaot laplap taro ya, bae hemi save storian lo mi kasem we taem we hemi putum taro ya i go lo graon. Mo lo wanem garen, mo bae i talem tu nem blo graon ya, nem blo garen ya. Kam kasem taem we i havestem, i rasrasem, i mekem laplap, afta i tan, ale i givim. Be sapos we mi kam mi luk wan raes, afta mi askem man, yu traem storian lo storian blo raes. Bae hemi talem se, mi go pem lo stoa ya. Be bifo lo stoa ya, i kam olsem wanem? So olsem yumi faet agensem NCD from yumi save wanem nao i stap lo maot blo yumi. Olgeta aelan blong yumi raon long Vanuatu, oli gat ol difren kaen stael blong hao oli stap priperem kakae long ol tradisenal fasin blong olgeta. Laef ya, yumi liv long hem sins long taem we yumi bon kam kasem taem naoia, mo from hemi kalja blong yumi ol man Vanuatu. Bifo taem we oli stap lo tudak yet, oli no gat, ol misinari no kam tru yet. Mifala i liv lo ol Aobu, oli liv lo fasin ya nao. We mifala i stap holem taet tede. Samfala, olsem mifala i lusum finis, mifala i no moa yusum. Be i gat sam nomo we olsem ol Aobu oli talem lo mifala, we mifala i holem taet kasem tede. Slow food, taem yumi aplaem lo konteks blo Vanuatu, slow food hemi laef blo wan man Vanuatu. Oke, slow food hemi min nomo kakae we yu save storian blo hem. Hemi tekem taem blo i gro, i go kasem we i karem gud kakae, ale yumi save kakae. I no gat meresin lo hem, hemi organic. Be taem yumi talem tokbaot kakae blo Vanuatu, yumi tokbaot aelan kakae. Slow food hemi aelan kakae. Be taem yumi tokbaot aelan kakae lo ol man Vanuatu, hemi laef blo man Vanuatu. Pikinini taem i stap lo bel blo mama blo hem, i gat wan kakae we hem mama blo hem bae i kakae blo i helpem pikinini ya blo i kamaot helti. Pikinini taem i smol, i gat wan kakae we mama i kakae blo i givim titi lo pikinini. Pikinini taem i kam bigwan, i gat wan kakae we sapos i gat sam kastom blo yumi we ol man oli haedem pepe go, taem oli karem aotsaed, i mas gat kakae blo hem. Difren kaen stej blo laef i gat difren kaen kakae. Iven mared i go kasem we taem i gobak lo graon, i gat kakae blo hem. So taem yu karem tingting blo slow food i kam lo Vanuatu, hemi laef blo wan man Vanuatu. Taem we i smol i kam kasem taem i bigwan, kasem taem we i gobak lo graon. Ol pipol oli no mas rilae plante long ol fas fud o ol kakae long stoa we i save mekem man i sik. Iven taem yu go lo garen yu wantem mekem kakae, evri samting blo kakae i stap lo garen finis. Tingting blo oli mekem lo ol yangfala tede blo oli luksave se bifo ol Abu oli yus lo bambu. Mo kakae blo bambu hemi save stap lo 2, 3, 4 dei olsem. Sapos we yu kukum kakae blo yu insaed lo bambu, bae yu save putum i stap antap lo ples blo faea, tumoro, afta tumoro, yu save openem be hemi stil oraet. Oli mas gobak mo praktisim hao nao ol olfala bifo oli mekem kakae. Tru long slow food program ya i mekem fulap mama long ol aelan blong yumi oli stap gobak mo karembak ol fasin blong liv mo mekem kakae bifo i kam.